Édém mane ngom eneka togile bí, kaka ngo bank lok poisang lalen pogi Bogi nodi olo omna na. Édém pirokuram ngo bike lok dukboka. Ngo kada, édém pirokuram ngo ako guang dukto, guang dukka ako duksang gelam ako ngo Tekeraguri mégelam, Tekeraguri dok ako gari lok resai, ngoluk kosuku gari dudak. Gari ekdom odolo bí mane kaka no emergency dang mílo guang ko dukpong kabo. Odokké ngo sok resai bomna. Odok sungku appíng ngok channel kané takam ngo Mimajon channel sopé siro nolu kolopé aipé médír pénam video ko bomal gítungku. Sé médír pénam video sé, Gulisuk dolung aralok ngoluké Junali Taid Padi. So konnobo bí ukum sokké gílenna gíkang. Poisang ko Bogi nodi olok lalen poyé émna. Bank olop gíyé émna lugalok malík tungabo édémpé idakdo tar mane supakpé gíang kumala sé rangé akara dung. Supak édém mane sé video kídí sé bonai lemabo, bonai mabo. Bike ra sokké request kokki, guri guri gongnam kokki pak ngo sé video sém share pé émna madung. Begama odokké video sém ajjok kalík polai. So mane nokké, yamé dé 27 tarik dokké bo yogla dung émna kinna dung, bí Bogi nodi gíkang émna, Bogi nodi gíyé émgela supakpé gíang kuma émna ngolu tatbek dung. Kapé doyi dé kabikan ajjo kono lukang kutei. Amin Gulapson Padi. Odokké yamé dé amin Junali Padi. Taid, Taid bona baru. Junali Taid Padi, Taid nganna Padi gídung. Omdo kudam bíkké hol, gor hol, okai ukum dé, Kopak Sapori. Kopak Sapori bokké so gídungan na amilo. Gídungan na. Gulisuk so. Odokké bí anéro aminé Ponmesori, odokké abu dok aminé Dormesor Taid. Nok kédan néng, kédan milo nokké. Omdok aku ngo Lakhimpur píto. Lakhimpur píla aku ngokké passbook dé bolo dopak lo hotel kolo langkaku. Laru aku duksal kadungku aku okai kít kama. Tani rei kama. Odok aku na konam tattonam mílo Tekeraguri ro dung émna bulu gari driver kísin udak na. Odo piro kodam ngo bím guri guri mago dungku pato kuma. Émbe aku kumsé gangkang kusong na okai to nam kumsit kama odok aku mobile nam okai to nam mane busy émna lukang. Supak nokké onde pénam édémpé. Bí amil dukkane tani ré nai okolai gíjok sula ba ukumpé gíl dungkun no ajjok lukang kuto clear pé. Édé piro koda mane bí switch off kabong, ngo mane okore ma ispak luye bon supak. Mobile dé switch off? Switch off. Rabo pé no jugajug ladun lama nok langka. Borosin langka. Édé piro kon dungna duge pobong dak bong, gínat ge pobong kapian mapang kuma mulo okai to bokam na eneka kole aro odokké magap bilangku émna eneka kole aro. So réngamém kané réngamém okom na luen no. Kané réngam kídíng okolai okai dak gom, kapa mulo. Ngolu kosop mane malík langku. Phone number, phone number ni to no phone number. Phone number 8812027347. Aro ekbar kotai phone number. 8812027347. Édé number do appíngé jugajug langku ai. Odo number do ngom réngama ngom okai bilangku. Sé photo sém sin kanggela nulu. Sé photo sin kanggela. Au anyiko, édém pidak do nok. Nédé yokkam na kinna dung odokké édílokké édémpé yokkan ajjoko lukang kuto kano. Hukurbar longorokké yokkang bí. Bogi nodi gíyé émna. Émpe ngolu lupa sutoma bí. Lupa sutoma bí gelam bí Gohpur píta émna ngolu lupa sutagai. Phone mara ko switch off pakkang. Gohpur é? Tadona. Gohpur, Lakhimpur Gohpur. Bolo píta émna bí lubi sutagai. Lubi sugelam mane ngom switch off pakto. No okol dungan mílo? Ngoro dungai ngo Ragatolok. Ragatolok ko du tower pama ngok jegaro. Odokké lekko si phone pato kuma. Aralo phone mogel ngom lekko bam lekko mane mittu bam pagel gíyé émna bí lugelam ngom. Megel mane mobile switch off pakto. Odokké supak kuani so mélat sugela bí édém piya mulo ngo. Asi si mépol duwe ai kuani so mélat sugelam bí. Okole dura kon si bí. Lekko lekko kuani si mépola. Toruk so yak mulo asi si mépol duwe aku. Pabitra Padi, kuani so kamna, Ram aru Naba Kumar Padi. Dolung. Dolung Gulisuk ngokké. Ngo mote pé aipé dungai, mote dura kon ngo pa poisa leganga, gerem boram leganga ngo. Ager kosto rakon gigo bola dobo bol dungai. Kuani sin dobo na poisa kam, 16,500 ko bomna kidak, em sin ngo toruk sundung. Supak nom mulo dé bun. Odokké ngo nere dura kukum sin ngo lagi kumabo. Okom sin, lagi ko era bolo pé jene jene so galang kulang ngo, era sonjai kono na, ainam lagi dakku. Oh, supak raijém no okom na request no tu supak. Bímtu no lagibo paiku jihetu. Raijé agom mébona dé. Appíngé owai ojukko. Owai ojukko appíngé bibilamílo. Okolo kabé dagom sin, tatbé dagom sin. Sé photo sém kanggela. Aru phone number sém kanggela, ko anyi sok séra dém kanggela appíngé. Motpé appíngé mane, dekhusu motpé mane melík bilangkung. Tani dém okolo paragom sin. Khobor ko bilangkung. Sogap gelam. Sékoi dagom mane melík bilang.